sunny. Yesterday my life was filled with rain. De Summer ass endlech ukomm. Ech si bei der Pescator. Et ass nämlech tiptop Wieder fir mäi Bop sichen ze goen a fir mat deem en Tour trëppelen ze goen. Wou waars dann erëm esou laang? Ech waarde schonn eng Stonn laang hei op dech. Awer iessen, dat kanns du, hues mir näischt matbruecht. Komm, mir ginn eng Glace iessen, hä? Komm. Meedercher, hutt dir näischt ze kiffe fir mech? Merde, komm heihinner! Ma da loosst mech a Rou! Mäin Enkel, deen huet mech an d'Altersheim gesat an e gëtt mer näischt ze kiffen, deen Eefalt. Hutt dir näischt? Gitt och kee Patt mat drénken, nee, mat mir. Hutt der näischt ze fëmme fir mech? Ech hunn haut fräi am Pescator. Bopa! Et ass keen, dee mech hei versteet. Wou waars du rëm? An du, majo, wou waars du dann? Du gëss mer jo näischt. Du bass awer eng Katastroph, mäi léift Kand, éierlech. Du gëss mer jo näischt hei. Déi zwee do, déi hunn eppes. Klengen Joint, hey mes frères. Oh ne, komm, allez, non, non. Hal op, mär de ganzen Zäite fortzelafen. Ech kommen dech dach sichen. Wat gees dann ëmmer mär een drénken? Nee, mat dir ginn ech net. Vun all der Kraut esou wéi an Zigaretten esou vun Amsterdam. Ech hu mam Mars geschwat, ech däerf dat, ech sinn am Pescator. Hutt Dir dat selwer erfonnt? Majo sécher. Mäin Enkel, dat dat Risekallef, dat sëtzt mech ëmmer erëm zeréck. Wou ass en erëm? Hei, ech éierlech, ech droen dech erëm direkt zeréck, he? Ah, vous parlez français? Italiano? Wéi seet ee Pescator op Italieenesch? Pescatore! E ganze Won voll Geméis, awer net dat, wat ech brauch. Merci, ech hu se do. Hutt Der kee Kraut, Madame? Kraut fir an d'Zigaretten? Dir wësst dach, wat Der ëmmer op Amsterdam siche geet. Give me five. Give me five, give me five. Cousin. Nee. Give me five, man. Huet keen een Joint vun iech? Du och keen? Komm elo! Wou ass dann elo deng Frëndin? Bop, ech muss der eppes gestoen, ech hu keng Frëndin. Wann et ëm Meedecher geet, sinn ech ganz schei, ech kréien da quasi guer kee Wuert méi eraus. Wat sees dat dann net, dofir sinn ech dach do. Dann gi mer der eent sichen. Du sichs mir eng Frëndin? Jo, ech hat nach ëmmer Chance, komm mol mat. Moie Madame, Dir Dammen, braucht der kee Mann? Da gitt mer Är Telefonsnummer, da ruffen ech Iech eng Kéier zréck. Nee, och net. Ech sichen eng Fra fir mäin Enkel, deen Hennes do. Mir dee ganze Mëtteg Kichelcher verkafen. Bopa! Nee, hutt Der herno Zäit fir mat mir een drénken ze goen? Ass Glace gutt? Kréien ech net mat schmaachen. En ass e bësse schei, mee soss ass en awer ganz gutt. Oh dat huet schonn een. En ass ëmmer op de Kapp gefall, dofir huet e keng Hoer méi. Madame, ass Glace gutt? Ech wier sou frou wann ech em lass wier, well e mécht mech ëmmer rosen an. Jo, wat maachen ech dann nëmme mat dir? Elo si mer e ganze Mëtteg ënnerwee an d'Bee kromm gelaf fir dech an du hues nach ëmmer näischt. Et ass einfach näischt mat der unzefänken. Éierlech, du gees mer fuerchtbar op de Sak, he? Éierlech. Weess de wat, weess de wat elo maachen? Lo sichen ech nach eent fir mech an een Joint an da ginn ech heem. Fräiwëlleg, sou ass elo. Et ass fir ze frecken, lo ass déi scho rëm fortgelaf. Ech maan näischt anescht wéi deem nozelafen, mee et ass mer mëttlerweil och schäisegal, ganz éierlech gesot. Ech bleiwen elo op der Terrass sëtzen, profitéiere vum gudde Wieder a besaufe mech sou. Schäiss Dag! Keng Fra wier mech, keng wier mäin Enkel. An derzou ass heen nach verschwonn, ech weess nit wou en ass. Näischt huet geklappt, awer deen heien. Deen hunn ech nach kritt.